abantu. Wathi yena uyadlala amadamini, le nkolo isezakukhokelwa ngabaprofeti abasesayo abaza kuba bakhulu kodlula mna. Le nkolo kanti wayezukhuliswa ngamanxila, awuzukufumana abantu ezivarheni bokumisa le nkolo. Abantu abaza kumisa le nkolo baza kufumaneka ezicaweni. Abona abantu abazakwazi ukuyimela le nkolo ngabantu abakhulu ezicaweni. Mna ke ngoku ndithi mswakuthi masiyekeni ukulwa nabathunywa aba bethunywe nguThixo ngaloo minyaka sasingekho thina kwade kwabhalwa ngabo iBhayibhile. Koko masijonge kubathunywa bethu abathunyelwe kuthi nguThixo ngeli lethu ixesha siphila ngalo. Ngokomoya iimboni zikaThixo ziyathungelana, ngokomoya iimboni zikaThixo ziyavana ngokomoya. Ukuba ke ngokwinkolo uyingena ngokwenyama uzawubhideka, kodwa ukuba uyingena ngokomoya zawuzukenda Bhayibhile, kuba iBhayibhile ibhalwe ngabaprofeti ababephila ngelo xesha. Nathi ke sinabo abethu abaprofeti abaphila ngeli xesha. Nathi siyakwazi into yokokuba sithethe noThixo ngeli lethu ixesha. Ngoko ke masisebenzele into yokokuba sakhaneni ngenjongo zento yokokuba le nkolo mayibheke phambili. Moya,